Transparencia, modernización hinallataq inclusión llamkaykunatam aswanraq kallpancharun Tribunal Constitucionalpa umalliqnin Marianela Ledesma Narváez 2021 watapi. Kunan pachapaqa Tribunal Constitucional Pleno huñunakuykunata llaqtapa qayllanpiña ruwarachin. Aswanraq Congreso wasi wichqachisqa kasqan hatipayta, gallo hinallataq toro pukllachinapaq hatipayta, peaje cobrachina hatipayta, deuda tributaria nisqamantawan. Hinallataqmi llaqtaman riqsirachikun rendición de cuentas nisqata, Tribunal Constitucional equipokuna rantichisqanmanta, internet llantaña llamkaykunata kallpanchanapaq, rikuy sutiyuq uywachapas runa simipi internetninta llaqtata yanapaykun. Llaqtawan Tribunal Constitucional tinkunakuynintam suniyaykachikun videokunawan, tukuy ruwasqanta willakuykunapi chiqirichispa. Sapa semanam willakuykunata chiqirichikun internetnintakama. Modernización llamkaypi. Tribunal Constitucional página web nisqata aswanraq qipicharachin llaqtayuqkunata yanapanapaq. Musuq wasi ukukunata qipicharachin emergencia punchawkunapi llamkapakuqkuna rakinasqa llamkanankupaq. Mesa de partes yanapakuykunatapas internetnintakama kallpancharukun llaqta yanapakuy mañakusqanta utqachinapaq. Tribunal Constitucionalpi llamkapakuy munaqkunata llallinakuyman qayarachikun internetnintakama contratasqa kanankupaq. Llaqtayuqkunawan rimanakuyta kallpancharukun WhatsApp nisqantakama, chat TC nisqapipas. Tribunal Constitucionalman yaykuq expediente qillqakunata internetman lliwta churarachikun. Jurisprudencia ruwaykunata internetninta suniyarachikun llaqta utqayman yaykunanpaq. Digital equipokunawan abogadokunapa rimariyninta uyarirukun audiencia pública huñunakuykunapi. Internetnintakama magistradokunapas tinkuykanakunku llamkayninkuta qispichinankupaq. Inclusión llamkaypi. Qichwa simipi página web nisqata qispirachikun. Llaqtaman aswanraq asuykunapaq 78 willakuykunata ruwarachikun qichwa, castilla hinallataq siñas rimaykunapi. Tribunal Constitucional qallarirun sentenciakuna hatipachiyta, llaqtayuqkunapa llaqtanpi rimasqanku simipi umalliqkuna yanapanankupaq. Uku suyukunapa willakuqninkunawanmi rimanakuy karun wayra wasintakama Tribunal Constitucionalpa llamkayninkunamanta llaqta yachananpaq. Lliw Perú suyupaqmi qawachiyku Constitucional nisqamantam wasillaypi yachani programata, Castilla hinallataq qichwa simipi qispiskata. Siñas rimaywanpas audienciakunatam kallpancharuyku. 2020 watam achka ruwaykunata tukuruyku. Kay 2021 watapas hinallam llamkasaqku llaqtata yanapanapaq.